Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenoza Börseitova çalışam. Kün şerifleriñiz hayırlı olsun. Aluştada Otkrıtıy Krım adlı on birinci halqara turistik forum açıldı. Tedbirde Rusiyeniñ 63 regionından ekspertler, akimiyet ve turistik biznes vekilleri iştirak eteler. Plenar oturışuvlarda iştirakçiler kovidten soñki devirde bu saanıñ inkişafını, içki turizmni ve turistik mahsulat satıluvında yañı şekillenüv aletlerini muzakere etecekler. Raatlanuv saasında soñki trendler aqqında Sultaniye Sitakayevanıñ levhası. Original ve praktik şekilde, forum iştirakçisi Mariya Podlesnaya sabundan yasalğan unikal mahsulatnı, tabiy maddelerden yasalğan şamlarnı ve epoksid çamurından yapılğan şeylerni taqdim ete. Er şeyni öz ellerimnen yapam, insanlar pek begeneler, qayta kelip satın alalar ve deñiz qısımını özlerinen alıp keteler. Kovidden soñki real vaziyetke ve yarımadada suv yetişmegenine baqmadan, kurort mevsim olacaq. Qırım rekord derecede turistlerni qabul etmege planlaştıra. Biz şimdi 2019 senege baqqanda 20 fayızğa yüksek derecege ketemiz. Mevsimden ciddiy netice bekleymiz. Men belesem, biz evelki rekordnı yeñermiz. Turistler suv yetişmemezligini duymacaqlar, oteller yerleşüvi suvnı gece-kündüz aqızmağa imkân berecek. Aluştada yerli sakinler içün ise endi kelecek aftadan başlap beş saatlıq grafik kirsetile. Kiçik ya da büyük oteller olsa da, biz olarnı suvnen bütünley temin etecemiz. Olar episi şeerniñ aşasında yerleşeler. Suv temin etüv sisteması öyle yerleşken ki, suv aqımı aşağa aqıp kele. Şifahanelerde suv meselesi yoq. Qırımda turistler aqımı artacaq, atta pandemiyanıñ üçünci dalğası aqta tahminlerni ve Rusiye grajdanları içün Türkiyege reysler lâğu etilüvini nazarğa alsaq, cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov bunda emin. Qırım on million turistlerni qabul etmege azır. Bizim prezidentimiz böyle vazife qoydı, 2025, 2026 sene Qırımda turistler aqımı yüksek olmaq kerek. Sovet devrinde Qırım serbest şekilde 12 million turistni qabul ete edi. Qırım soralğanı kün-künden arta, mayıs bayramlarına yarımadada otelleri 90 fayızğa bron etildi, turistler çoqça sağlamlaştıruv raatlanuvnı seçeler. Şimdi bu tek şifahaneler seçilüvi degil, umumen böyle yöneliştir. Bu seneniñ tendentsiyası eki yıl içün raatlanmaqtır, özümizge diqqat ayırmaq ve şifalanmaqtır. Forum canlı subet formatında keçken plenar oturışuvından başlandı, onlayn ve oflayn tedbirler birleşti. Eki kün devamında ekspertler içki turizm inkişafınıñ yañı umumiy yönelişini belgileycekler. Sultaniye Stakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün, Aluşta. Qırımda qurucılıq boyunca episi kontraktlar aprelniñ on beşinece tizilmek kerek. Bu aqta Sergey Aksönov infrastruktur leyhalar amelge keçirilüviniñ ketişatı aqqında oturışuvda bildirdi. Bunen beraber Qırım yolbaşçısı qurucılıq yerlerine barmaqnıñ ve işler ketişatını teşkermekniñ müimligi aqqında hatırlattı. Evelden teşkerüvler aqqında aytmaq kerek degil. Obyektlerni baqmaq, iş grafiklerinen qıyaslamaq içün o yerlerge yetip barılacaq. Em de eger vesiqalar tayinlengen nümünege uyğun olmasa, demek, memuriyetler yolbaşçıları ve olarnıñ muavinleri er şeyni yahşı ögrenmegenler. Bundan da ğayrı, toplaşuvnıñ ketişatında Sergey Aksönov Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçısına Valentin Demidovğa paytahtta alıp barılğan qurucılıq işleri aqqında malümatnı yañıdan toplamağa avale etti. Episi avalelerni, müddetlerni yañartmaq kerek, siziñ öz fikiriñiz tizilmek içün. Olar doğru yazılğanmı, nasıl obyektlerde, ve er alda yarınki künniñ soñunace episi işlerniñ cedvelini tizmek kerek. Bütünrusiye komanda ştab talimleriniñ soñki basamağı Aqmescit suv anbarı rayonında keçti. O yerde 240-tan ziyade adam ve 40 nusqa tehnika çalıştı. Şartlı yanğınnı atta mahsus tikuçar yardımınen söndürdiler. Efsane boyunca, tutaşuv ormanda adamlarnıñ muqaytsızlıqnen sebebinden başlandı. Talimatnı Sevilâ Memetova közetti. Telüke işareti, tütün bulutı ve yüzlerce yanğıncı. Aqmescitte Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirligi Qırım bölüginiñ komanda ştab talimleri keçe. Orman qatını söndüremiz, em de töpeden kelgen ateşni söndüremiz. Meydanlıq tahminen 50 kvadrat metr. ORSK 50 atletinen çalışamız, o bir saniyede ekiden sekiz litrgece suvnı töke. Dağlıq yeri, quru otlar ve küçlü yel. Efsanege köre, Aqmescit suv anbarı yanında adamlar ateşni muqaytsız qullanğanı sebebinden ormanda quru otlar qattı yandı. Bir qaç saniyede yanğın 25 gektar yerge darqaldı. Talimatnıñ üçünci basamağında bu yerde 240-tan ziyade adam ve 40 nusha tehnika çalışa. Şartlı yanğınnı atta mahsus suv tökken tikuçar yardımınen söndüreler, onıñ içine beş tonna suv sığa. Böyle talimler fevqulâde vaziyetlerde ne yapmaq kerekligini ögrete. 2021 sene orman dondında bir yanğın yüz berdi. Eger keçken yılnıñ aynı bu vaqıtınen qıyaslasaq, bıltır 29 yanğın qayd etilgen edi. 2021 sene tabiat yanğınlarınıñ sayısı eksildi. Soñki üç yıl devamında Qırımda yanğınlıq havfsızlığını temin etmek içün 540-tan ziyade tehnika nushası ve donatma satın alındı. Bu sene milliy proyekt çerçivesinde qoşma olaraq 25 million rublege tehnika ve donatma satın alınacaq. Vazifemiz, tek orman massivleri territoriyasında degil de, ormanğa yaqın yerleşken mesken yerlerde de yanğın söndürilüvini temin etmektir. Eminim, bu vazifeni becerip olurmız. Umumen bu maqsatlarğa federal bücetten 340-tan ziyade million ruble ayırılacaq. Güzel Mambetova, Sevilya Memetova ve Arsen Fukala. Millet içün. Halq ayta, çuqurlar, çaltaqlar ve bozuq asfalt. Saq rayonı Saya köyüniñ sakinleri böyle yollardan qatnamağa yoruldılar. Köylüler meseleni nasıl çezgenlerini mühbirlerimiz ögrendi. Поснимать хоть на видео, Хотела бля. сказать, пофоткай. Что Тут ни ограждений, ничего не было. Köyniñ episi soqaqlarında yollar bozuq. Endi çoq yıllardan berli Saya köyünde yaşağanlarnıñ esas meselesi böyledir. Neticede acele yardım maşinasını saatlernen beklemek kerek ola. Tükânğa piyade yetip barmazsıñ, hususan yağmur yağğan vaqıt, mında keçmekniñ çaresi yoq. Onıñ içün maşnada ketmek kerek ola. Maşnada da keçip olamayım. Eñ büyük çuqurlar toldurıldı. Amma er kes añlay, bu tamirat degil. Bu birinci yağmurğace, soñ kene de böyle olur. Sakinler böyle büyük teşiklerni öz küçlerinen toldurmağa mecburlar. Yağmurlar yağğan vaqıt mesele daa ziyade kerginleşe. Terenligi 10-15 santimetr olğan çuqurlar suvğa tola ve büyük gölçikler peyda ola. Bir yañı avtobus endi bozuldı. Yani sen maşna aydağan vaqıt avdarıla bilesiñ. O, sizge kelmeycemiz, mında yürmekniñ çaresi yoq, dep başladı. Evelleri mında bir qaç reys avtobusı qatnay edi, endi tek bir. Aydavcılar şikâyet eteler, yol qaplaması yaramay olğanı sebebinden naqliyat tez bozula. Maşinalar yağmurlardan soñ çamurnen tolu çuqurlarda tıqılıp qala. Amma quru avada da bozuq asfaltta yürmek qıyın, deyler yerli sakinler. Kimerde keçmekniñ çaresi olmay, maşna çerte ve er şey sönip qala. İlzamlarnı toplap, Sayı köyüniñ sakinleri cumhuriyet yolbaşçısınıñ adına kollektiv muracaat yazdılar. Ve, niayet, cevap keldi. Bu sene tamirat planına Titova ve Molodöjnaya soqaqları qoşuldı. Añlaşma boyunca, tış hızmetçi teşkilât soqaqlarda asfalt tamiratnı mayısınıñ birinde başlamaq ve iyünniñ birinde yekünlemek kerek. Saya köyünde yol qaplaması bozuluvına em de gaz keçirilüvi sebep oldı. Bu işler 2015 senesi keçken edi. Amma añlaşmağa binaen, olar öz işlerinden soñ yol qaplamasını ğayrıdan etmediler ve bu vaziyetni böyle alğa ketirdi. Eki soqaq yolu tamiratına 21 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Bütün Saq rayonında asfalt yañarıluvına ise 425 million ruble. İşlerini 17 köy yerleşmesinde alıp baralar. Bizim munitsipal bücet müessisemiz greyder satın aldı. Endi biz bütün territoriyada yollarnı tertipke ketirecemiz. Hızmet kösterilüvi grafik boyunca keçirilecek, çünki yañı massivler peyda olacaq. Olarğa da maliye kerek olacaq. Bu daa kiçik bir qısımdır. Bütün Saq rayonında biñden ziyade soqaqta yollarnı tamirlemege niyetleneler. Eger siz ağır meseleni çezip olamazsıñız, eger siz endi çeşit idarelerde yardım sorap muracaat etken olasıñız ve sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız. Telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Biz em de içtimaiy ağlarda sizniñ mesaclarıñıznı bekleymiz. Liliya İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Saq rayonı. Azat etilüv kün qayd etilüviniñ estafetası aprelniñ on beşinde Aluştağa keçti. 77 yıl evelsi şeer nemse-faşist basqıncılarından boşatılğan edi. Aluşta sakinleri ve musafirleri bu künni nasıl qayd etkenleri aqqında Davut Çahalovnıñ levhası. Aluşta sakinleri içün müim yerde bugün adam çoq. Bu em balalar, em büyükler, ordenli ve ordensiz. Olarnı episini bugün bir vaqia birleştirdi. Tavrida Cumhuriyetiniñ birinci akimiyetine bağışlanğan abide ögünde er yıl aprelniñ on beşinci künü Aluşta sakinleri ve musafirler toplanıp, şeer azat etilgen künni qayd eteler. Bu abide ağa-qardaş mezarıdır. Bu yerde Aluştadan faşistlerden azat etken vaqıt elâk olğan Qızıl Ordu askerleri ve partizanlar kömüldi. Endi añ-aneviy olıp qalğan Hatıra vahtası adlı vatanpervelik aktsiyası Aluştada keçti. Bugün qorçalavğa turğan balalar bu işni mayısnıñ doquzınace becerecekler. Bundan ğayrı, biz Qırım Cumhuriyetinde bir qaç böyle alnı bilemiz, qartbabası doqsanıncı senegece hatıra vahtasında turğan edi, şimdi ise onıñ torunı bu yerde tura. Aluşta 41 seneniñ noyabr ayında işğal etilgen edi. Yerli sakinler natsist rejimine qarşı turdılar. 1944 sene aprelniñ on beşinde sovet orduları otrâdlarınen beraber şeerni azat ettiler. Bugün episi hatıra işaretlerine Ulu Vatan cenkiniñ episi veteranlarına bizim yaş aluştalı balalarımız kelecekler. Olar hayırlacaqlar, qucaqlaycaqlar, sağlıq tilecekler. Arbiy şan-şüret mezarlarına ise çiçekler qoyacaqlar. Bayramnıñ bir qısmı şeer azat etilüvine bağışlanğan avtoyürüş oldı. Aluştadaki üçünci sanlı mektepte ise cesürlik dersi keçti. Bu episi tedbirlerniñ esas maqsadı, ecdatlarımıznıñ şanlı cesaretleri aqqında hatıra saqlamaqtır. Biz yapqan işimizni, elbette, kelecek nesiller içün, balalarımız içün yapamız. Onıñ içün biz ğurur ile halqımıznıñ ulu keçmişi aqqında tarif etemiz. Ve bugün bizim balalarımız çoq sual bereler, tarihımıznen meraqlanalar, onıñle ğururlanalar. Bu pek müim, er şeyni aytıp añlatmaq kerek. Talebeler arbiy areketlerde iştirak etken soy-aqrabaları aqqında tarif ettiler, tuvğan şeer aqqında şiirler azırladılar. Dersniñ soñunda ise musafirlerni hatıra bahşışlarnen quvandırdılar. Davut Çakalov, Akim Bekirov, Millet içün, Aluşta. Teşebbüs cemaatqa, Qarasuvbazar rayonı Keñ Toğay köyüniñ sakinleri cemaat territoriyaları içün mesüliyetlikni boynuna aldılar ve İnitsiativnoye büdjetirovaniye adlı programmağa qoşuldılar. Bu nasıl programma ve bu sene nasıl obyektlerni abadanlaştırmağa niyetlengenleri aqqında Lilâ İslâmova tarif ete. Keñ Toğay köyünde deñişmeler beklenile. Yerli sakinler memuriyetnen beraberlikte köyde cemaat territoriyalarını abadanlaştırmağa planlaştıralar. Birinci nevbette Jitomirskaya soqağında yarıq çekmege qarar aldılar, buna bir milliondan ziyade ruble ayırıldı. Yañı deñişmeler İnitsiativnoye büdjetirovaniye programması boyunca kirsetile. Sakinler şahsiy proyektlerni teklif ete bileler. İleride olarğa yerli akimiyet maliye ayıra ve qol tuta. Bizim soqağımız içün birinci yerde turğan mesele bu yarıqlanuv. Çünki bu soqaqta mektep yerleşe, balalar qışta qaranlıqta qaytalar ve fenerler pek kerek. Onıñ içün toplaşuvda biz bütün köyümiznen aynı yarıqlanuv programması içün rey berdik. Cumhuriy programma bu sene çalışıp başladı. Müim şart, grajdanlar toplağan paralar proyekt amelge keçirilüviniñ umumiy fiyatından eñ azdan üç fayızını teşkil etmek kerek, qalğanını cumhuriy ve munitsipal bücetler boynuna alalar. Mında mektep yerleşe, bala bağçası qurula. Qışta, özüñiz añlaysız, balalar mektepke erte keleler, ortalıq qaranlıq. Beşinci sınıfqace balalarnı ozğaramız. Onıñ içün sakinler birinci nevbette Jitomirskaya soqağında yarıq olmasını isteyler. Bu bizim merkeziy yolumızdır. Kelecek sene Keñ Toğay köyüniñ sakinleri kene de proyektte iştirak etmege planlaştıralar. Maliyeviy iştirak etüvden ğayrı, bu programmada eali emek ceetten iştirak ete bile. Bu sakinlerni birleştire. Biz siznen plakat ögünde turamız. Biz bunı ealige malümat bermek içün yaptıq ve mına böyle risaleler yarattıq. Anda sakinler yapmaq kerek şeylerni adım-adım yazdıq. Teşebbüsler ile bücet tizilüvi, bu cumhuriyetimiz içün yañı şekildir. Böyle etip şeer ve rayonlarnıñ sakinleri obyektlerni seçip, olarğa bücet paralarını masraf ete bilecekler. Teşebbüsler ile bücet tizilüviniñ maiyeti aynı bu programmanıñ serlevasında saqlı. Yani bu cumhuriyet içün büyük olmağan, amma köy yerleşmesi ya da rayon içün büyük mesele olğan şeydir. Umumen leyha amelge keçirilüvine 46 million ruble ayırıla, bir proyekt abadanlaştırıluvına cumhuriy bücetten bir million ayırıla. Programma endi çalışa, bu sene konkursnıñ birinci ğalipleri ilân etilecek, bu eñ çoq ball toplağan mesken yerler olacaq. Liliya İslâmova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Qırım astrofizika observatoriyasınıñ mütehassısları unikal keşfiyatqa iriştiler. Astronomlar yañı belli olmağan 21-nci büyüklikte asteroidni taptılar. Qırımlılarnıñ tapılmasını endi Kiçik seyyareler halqara merkezinde tasdıqladılar. Alimlernen Akime Seydametova subetleşti. 2021 sene martnıñ on birinden on ekisine keçergece Qırım astronomlar belli olmağan asteroidni taptılar. Tedqiqatlar Qırımdan ğayrı distantsion şekilde Novgorod ve Petrozavodsk şeerlerinde keçti. Keşfiyat alimlerniñ doğru işi sayesinde yüz berdi. Biz 350 millimetrlik teleskopnı ve onıñ kamerasını tedqiq ettik, çekimler içün optimal nizamlarnı anıq ettik, asteroidlerni eñ parlaq körüngen taraftan tutarmız dedik. Astronomlar mahsus program temin işlep çıqardılar. Böyle etip olar obyektni ses seviyesinde resimde da körünmegen vaqıt anıq etmege imkân taptılar. Biz bu asteroidniñ şimdiki daqqağa koordinatlarını alamız, olarnı ölçeymiz, bazada endi belli olğan asteroidlarnen teñeştiremiz ve böyle etip bu belgisiz obyekt olğanını añladıq, o iç bir malümat bazasında yoq. Böyle keşif efsaneviy sovet sintez teleskopı yardımınen mümkün oldı. Teleskoptan alınğan çekimlerni ögrengen vaqıt astronomlar on beş belli ve bir belli olmağan obyektni taptılar. Programma bu asteroid olğanını kösterdi. Yaqında Kiçik seyyareler halqara merkezi qırımlarnıñ keşfiyatını tasdıqladı ve asteroidniñ adına vaqtınca 2021 EP-five dep qayd etti. Obyekt terence ögrenilgen soñ, onıñ areketini evelden bilmek mümkün olğanda merkez oña resmiy ad berecek. Asteroidni tapqanlar da öz variantını teklif ete bilecekler. Amma olar adnı da uydurmadılar. Akime Seydametova, Arsen Fukala, telekanal Millet, Bağçasaray rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması. Cumaertesi ve bazar künleri Ayşe Şulakova Neticeler ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Muqaddes Ramazan ayı devamında yayınımıznı saat on sekizde seyir etiñiz. Taqdir belgileyici aprel. Bu er kes içün pek emiyetli. Tek reabilitirlengen halqlar içün degil, çünki hatalarnı tanımaq kerekmiz, atta biz olarnı yapmasaq bile. Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ emiri tarihiy adaletsizlikni ğayırdan tikledi. Yedi yıl evelsi Qırım halqları çoq vaqıt beklegen reabilitatsiyanı elde ettiler. Beden ve ruh içün sınav ayı, temizlenüv ve Allahqa ibadet etüv vaqtı. Bir ayımıza oraza tutmaq içün bizim boynumuzın borcudır. Musulmanlar içün eñ emiyetli ay başlandı. Qırım suvnen teminlev problemlerine 165 milliard ruble. Bu al qıymetli resurs ile meseleni çezermi? Endi Beşterek Zuya suv stantsiyasından suv açıluvı temin etildi. Oktâbr ayında episi on bir skvajinanı yekünlemege planlaştıramız. İçtimaiy qıymetli obyektler aqqında tolu malümat, Qırımnıñ mimarlıq ve qurucılıq naziri Mihail Hramovnıñ eksklüziv intervyüsı. Aşılama kampaniya devam ete. Menim eki balam bar. Men pnevmoniyanen yatıp qalmağa istemeyim. Olarnı soñ kim baqacaq? Qırımda mobil vaktsinatsiya merkezleri çalışıp başladı. Er şey Qırım sakinleriniñ oñaytlığı içün. Hatırlatam, muqaddes Ramazan ayı devamında qırımtatar tilinde aqşamki haberler çıqışımız yedini on beş daqqa keçkende başlanacaq. Qaçırmañız! Bu noqtada men yekünleyim, hayırlı aqşamlar!